La rata plorava. La rata plorava, la pòrta se drubièt, e diguèt: "Per de qué ploras, rata?" "Lo rat es crebat e ieu plori." "E ben, ieu fau barra-barra-tanca." La sirvanta passèt, e diguèt: "Per de qué fas barra-barra-tanca, pòrta?" "Per tant que lo rat es crebat, la rata plora, ieu fau barra-barra-tanca." "E ben, ieu copi lo botelh." La font passèt e diguèt: "Per de qué as copat lo botelh?" "Ai copat lo botelh per tant que lo rat es crebat, la rata plora, la pòrta fa barra-barra-tanca, e ieu ai copat lo botelh." "E ben, ieu tarissi." Lo buòu venguèt: "Per de qué as tarit?" "Per tant que ai tarit, per tant que lo rat es crebat, la rata plora, la pòrta fa barra-barra-tanca, la sirventa copa lo botelh e ieu tarissi." "E ben, ieu me debani." Lo fraire diguèt: "Per de qué te debanas?" "Lo rat es crebat, la rata plora, la pòrta fa barra-barra-tanca, la sirventa copa lo botelh, la font a tarit e ieu me soi debanat. E ben, ieu sequi." Lo fraire se diguèt: "Per de qué secas?" "Lo rat es crebat, la rata plora, la pòrta fa barra-barra-tanca, la sirventa copa lo botelh, la font a tarit, lo buòu s'es debanat, ieu ai secat. E ben, ieu me defuèlhi."